Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Штраф тыроно луозы Ижкарысь автобусын водителез но кондуктор 11 аресъем пияшез васькытэмзы понна. Элькунысь студотрядъёслэн огазеяськонзылэн туала юртсы луоз. Егитъёс со понна 8,5 миллион манет грант утӥзы. Элькун инлыкен туж слётэ дасясько Дэбес ёросысь Зар-Медло школаысь пиналъёс. Соос витетӥ арзэ ини ӧръя кружоке ветло. Удмуртиын коронавирусэн черламъёс пӧлын ӵемгес инди штамм пумиське. Со сярысь оперативной штаблэн кенешоназ Роспотребнадзорлэн элькунъя управлениеныз кивалтӥсь Наталья Матюшкина ивортӥз. Берло кык арня ӵоже висьыны усемъёс пӧлысь ньыльмос люкетэз 30–49 аресъемъёс луо, ог 19 процентэз 50–54 аресъемъёс, 7–14 аресъем висисьёслэн лыдзы 13 процент луиз. Берло дыре коронавирусэн черлан ӝыныез мында учыръёс семья пушкын кылдо. Нош ковидлэн тодметъёсыз пӧртэмесь. 58 процентэз черламъёс сое кынмам висён выллем шӧдо, 26 процентэзлэн симптомъёсыз чылкак но ӧвӧл, нош 15 процентэз пневмониен курадӟо. Ижкарын «Донорская осень» акци кутскиз. Со улсын егитъёслэсь вирзэс люкало. Михаил Чигуров туннэ 115-тӥ ползэ вирзэ сётыны лыктӥз. Калыклы маин ке но пайдаё мед луом, шуэ. Туннэ соин ӵош татчы 100 котыр студентъёс но волонтёръёс гожтӥськемын. Соослэн огъя 40 литр пала вирзы люкаськоз. Акци сизьым ар ӵоже радъяське. Со куспын 70 пала адямиос ялан вир сётъясь луизы. Эмчиос верамъя, туннэ вир банк ялан тырме, но сое весь выльдыны кулэ. Акцие тросгес егитъёсты кыско. Нам нужны молодые доноры. И, как правило, молодёжь — это та часть населения, которая имеет меньше отклонений в состоянии здоровья, у них нет хронических заболеваний. И они затем становятся постоянными донорами и длительно выполняют свою донорскую функцию. Донор луон понна нимысьтыз акциосты возьмано ӧвӧл, котькыӵе вакыт вир басьтон центръёсы жингыртыны но гожтӥськыны гинэ кулэ, верало ӧнерчиос. Штраф тыроно луозы автобуслэн водителез но кондуктор 11 аресъем пияшез васькытэмзы понна. Сыӵе учыр луиз Ижкарын. Банк картаысьтыз кыӵе ке муген билет басьтыны луымтэ, нош 16 арес тырмымтэ но бадӟымъёстэк автобусын мынӥсь нылпиез тулыспалысен транспортысь поттыны федерал катъя уг яра. Пыр-почгес таяз возьматонамы. Анатолий Добряков трос нылпиё атай. Пичизэ, нырысетӥ классын дышетскисьсэ, со школаысь ачиз ик басьтыса вуттэ ке, витетӥ классын дышетскисез ӵемысь ас понназ бертэ. Нош соос Ижкарын уг уло, палэнын. Соин ик дораз пиез пӧртэм транспортэн бертоно луэ. Таяз радэ кисыяз банк картаез гинэ вылэм. Кыӵе ке мугъёсъя автобусын билет басьтыны банк картаеныз пӧрмымтэ. Со жингыртӥз, вераз, монэ автобусысь поттӥзы. Мон юай, мар понна поттӥзы, шуиз, картаен расплатиться кариськыны ӧй быгаты. Так мон шуисько, уксёен, уксё сёт ук, уксёме пе кельтӥ гуртэ, шуиз со. Ну мар, пуксьы мукет автобусын, берт мукет автобусын, мон солы шуи. Собере кӧня ке улыса со нош жингыртӥз, вераз, сое нош ик поттӥзы шуыса. Пияшез кык автобусысь поттӥзы. Куинетӥяз пуксьыны чутрак пумит луиз, со бӧрдэ, солы кышкыт, кӧня ке иськемез пыдын ортчиз. Нош анай-атайлы бадӟым сюлмаськон. Анатолий вань ужзэ куштыса пизэ утчаны вырӟиз. Монэ паймытэ соиз, кинъёс сое поттӥзы, со вал кышномуртъёс, кышномуртъёс, кудъёсыз анайёс яке бабушъёс, кудъёсыз асьсэлэсь нылпиоссэс воспитать каризы яке воспитать каро. И соос озьы потто нылпиез, соос озьы лэсьтыны быгато, озьы лэсьтыны дӥсьто, монэ как бы со туж кышкатэ но, паймытэ но. Выль катъя кар транспортын мынӥсь нылпиез васькытыны уг яра. Кат туэ тулыспал толэзьысен ужа, но быдэсъяське-а со улонамы, мукетыз ужпум. Малпан кылдэ — уг. Туэ 1-тӥ куарусёнысен водительёслы но кондукторъёслы штрафъёс юнматэмын. Водительлы 5000 манет, огазеяськонэн кивалтӥсьёслы 30 000 манетозь. Элькунысьтымы нылпилэсь эрикрадъёссэ утёнъя уполномоченной Ольга Авдеева верамъя, таӵе учыръёсты сэрттытэк-пертчытэк кельтыны уг яра. Вераськон мынэ нылпиослэсь дырзэс кышкыттэмлыко карон сярысь. Мы сейчас говорим о нарушении федерального закона. И второе, я ещё раз говорю, что самое важное, это мы говорим о безопасности ребёнка. Оставлять эти факты незамеченными и не разобранными ни в коем случае нельзя. То есть нужно в соответствующие инстанции обращаться, чтобы была проведена служебная проверка, и, соответственно, будет административное наказание, это штрафные санкции. Та учыръя 29-тӥ но 27-тӥ автобус маршрутъёс пумысен ИПОПАТ-ын эскеронъёс ортчытыны чакламын. Борис Петров, Светлана Буланова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Челябинск улосысь кык мошенникъёсты Удмуртиын ӝегатӥзы. Следствилэн эскеронъёсызъя, кышномурт но воргорон банкын ужасьёслэн нимынызы адямиослы жингыртылӥллям. Соослэсь пӧяса банк картаосылэсь номеръёссэс тодылӥллям. Собере ини валамон, адямиос картаосысьтызы коньдонзэс ышто. Учыръя уголовной ужъёс ӝутэмын, та дыре мошенникъёслэсь вань йыружъёссэс шараян понна утчаськон мытэмын. Удмуртиысь муниципал округъёсын выль быръем депутат кенешъёслэн нырысетӥ сессиоссы мыно. Отын эскероно одӥгез валтӥсез ужпум — депутат кенешлы тӧроез быръён. Кизнер муниципал округын та ужез оскизы Вениамин Андреевлы. Со азьвыл но ёрос кенешен кивалтӥз, депутатъёс азьын сылӥсь. Кыкетӥез ужпум — ёрослы тӧроез быръён ужпумъёсты юнматон. Кутӥмы решение о проведении публичных слушаний по проекту устава. Со ортчоз милям примерно 1-тӥ ноябре. Публично калыкез ӧтимы, объявление сётомы везде, газетэн но сётӥськом. И, естественно, официальный сайтэ сэрезэ луоз, татын тоже сётэмын ужрад дасяськыны, быръыны кивалтӥсь, вуиськом асьмеос Кизнер ёрослэсь главазэ. Конкурс ортчоз ноябре, собере ини ортчоз сессиямы. Удмуртиын толйысь юосты кизён ужъёсты йылпумъязы. Кын улэ киземъёс оглом 71 сюрс гектар бусыосты басьтӥзы. Чакламлэсь со ог 20 гектарлы тросгес луиз. Со сярысь элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Тужгес но трос кын улэ ӟег киземын 56 сюрс гектар вылэ, собере чабей 15 сюрс гектар вылын. Тужгес трос толйысь юосты Сарапул, Можга но Вавож ёросъёсын кизизы. Со вакытэ ик тужгес трос минерал ватсэтъёс бусыосазы вавожъёс поттӥзы. Нош кизем кидыссылэн ӟечлыкезъя азьветлӥсьёс пӧлын Алнаш, Пичи Пурга, Каракулино, Красногорск но Сарапул ёросъёс. Таослэн вань кизем кидыссы ГОСТлы тупа. Элькунъя та лыдпус 86 процент луиз. Удмуртиысь семья фермаос но гурт возёс кооперативъёс оглом 145 миллион манетлэсь трос грантъёс басьтозы. Тужгес бадӟымез коньдонэн юрттэт 20 миллион манет луоз. Юрттэтлы луыса, элькунысь вить ёросъёсын: Пичи Пурга, Алнаш, Сарапул, Вавож, Шаркан — куать выль семья фермаос кылдозы. Со понна быдэн 15 миллион манет чакламын. Фермаос йӧл но сӥль поттон бордын тыршозы. Озьы ик ас ужзэс азинтыны луонлык гурт возёс кооперативъёс но басьтӥзы. Соослы туэ оглом 56 миллион манет висъязы, кылем арын, кылсярысь, кык поллы ӧжытгес. Та нуналъёсы лулчеберет удысысь ӵектосъёсъя азьмуртлэн фондэз вормисьёслэсь нимъёссэс шараяз. Грантлэн огъя быдӟалаез 44 миллион манет. Со улсын шаерамы пӧртэм ӵектосъёс улонэ пыӵалозы. Соос пӧлын студотрядъёслэн огазеяськонзылэн «Создание» проектсы. Со улсын Ижкарын студентъёслы выль туала юрт кылдэмын луоз. Ижкарысь Лихвинцев нимо ульчаысь одӥгаз юртын кык ар ӵоже ини студотрядъёслэн штабзы интыяське. Туннэ нуналлы та огазеяськонэ ог 2000 егитъёс пыро. Нош та юртын огдыре 50-лэсь трос муртэ уд люка, юркыт. Али отрядъёс уг шедьто инты, кытын быгатозы ваньзэсты бичан. Та кабинетъёс туж пичиесь, ваньзы татчы пырыны уг быгато, соин умой луоз та студенческий отрядъёслы именно пырыны сыӵе бадӟым коркае, кытын возьмалом ми ваньзэс. Сыӵе юрт луоз. Студотрядъёслэн огазеяськонзы лулчеберет удысысь ӵектосъёсъя азьмуртлэн фондысьтыз грантсэ утӥз. Вормонзылэн быдӟалаез 8,5 миллион манет. Туала юртын интыяськоз куара гожтонъя студия, туспуктонъя лаборатория, спортэн вырон инты. Озьы ик нимаз балетъёс но кылдозы. Отын студентъёс целинаын кулэ луись ӧнеръёслы дышетсконъёссэс радъяны быгатозы. «Создание» нимо ӵектоссы соослы бадӟым луонлыкъёс усьтоз. Это будет действительно по-настоящему мультиформатным пространством, не просто, условно говоря, кабинеты со столами, а такое интерактивное пространство, где можно ознакомиться с историей деятельности студенческих отрядов, где можно просто начать реализовывать там свои мероприятия или проводить их, участвовать. И удастся оснастить это технически таким образом, чтобы это было интересно как современным школьникам, так и молодёжи, студентам вуза. Ижкарын студотрядъёслэн нимаз юртсы быдэс Россиын кыкетӥез луоз. Кемалась ӧвӧл нырысетӥез сыӵе юрт Москваын усьтэмын. Туннэ нуналлы физкультурая, спортъя но егитъёсын ужанъя элькун министерствоен валче соос тупась юрт утчало. Выль корка пыронзы чакламын вуоно арын. Арысь аре студотрядъёслэн ёзчиоссылэн лыдзы йылэ. Та нуналъёсы соос ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтозы. Туэ гужем Удмуртиысь студентъёс пӧртэм удысъёсын ужазы: пудо першал луыса, Челябинскын, Ульяновскын, Ямалын огъя Россия лэсьтӥськонэ пыриськизы, Крымын но Краснодарын туризм ӧрын тыршизы. Проводникъёс луыса быдэс Россиез котыръязы. Светлана Добрякова, Анна Ковырзина, Павел Яскин, «Иворъёс». Нош шаерамы вуоно толэзе элькун инлыкен турслёт ортчоз. Ӵошатсконэ пыриськыны дасяське Дэбес ёросысь Зар-Медло школа но. Отын витетӥ арзэ ини туризмъя кружок ужа. Пиналъёс шуръёс вамен выжыны, ӝужыт гурезьёсы тубаны, гозы герӟет керттыны дышетско, оглом туризмъя тодон-валанъёс будэто. Зар-Медло школае вуылӥз Вероника Ваулина. Индивидуальная страховочная система одевает. Со кулэ для прохождения этапов. Дэбес ёросысь Зар-Медло школаын зэмос туристъёсты будэто. Дышетӥсьсы Сергей Трефилов татын витетӥ арзэ туризмъя кружок нуэ. Мылкыд карисьёс ӝыны школа. Туннэ кружокын витетӥ классысь нылпиос дышетско шур вамен кор вылтӥ потыны. Поворачиваем по часовой стрелке, открываем, защёлкиваем. Туристэз ассэ утён тӥрлыкен ужаны, пӧртэм сямен гозыез керттылыны думылыны — та дышетсконлэн ог люкетэз гинэ. Медицина знание, ориентирование, верёвка кертӥськом, узлы, топознакъёс изучать кариськом. Пойдут в армию, в армии пригодится, в жизни очень много различных ситуаций, когда необходимы знания, которые мы даём на туризме. Туризмъя кружок тазалыкез юнматэ, вера дышетӥсь. Татын басьтэм тодон-валанъёсты пиналъёс походъёсын сяна, огшоры улонын но кутыны быгатозы. Оскон вань, нюлэскын соос уз йыроме. Мыным кельше ветлыны походъёсы. Мон нюлэскы мыны ке, мон уг ышы. Мон шедьто сюрес. Ми пӧртэм походъёсы ветлӥськом, соревнованиосы. Ну, мыным аслам вордскем шаере яра. Мынам со учкеме потэ. Мынам туж ик потэ ӝужыт гурезе тубаме. Сергей Трефилов будӥсь туристъёсыныз ӵош удмурт шаерез котыръяло, озьы ик Крыме но вуылӥзы, Урал палъёсы ветлӥзы. Ӵапак практика визьноданы юрттэ, тодонлыкез юнматэ. Походъёсын кылдэм пӧртэм учыръёсысь нылпиос капчиен потыны валало. Вал Южный Уралэн, в циклон попасть каримы, отын ву кошкиз и чисто переправа убрала. Пиналъёс верёвка басьтӥзы и натянуть каризы и переправиться, тазьы переправиться каримы и бертӥм городэ. Матысь дыре Зар-Медлоысь нылпиос элькун турслётэ пыриськозы, нош вуоно гужем Шаркан ёросысь Мувыр гуртэ походэ потыны чаклало. Озьы ик малпало на нош ик Урал гурезьёсы тубаны. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.